Sa. Ganti orang guys. Jatuh ya dia ya? Hah? Jatuh dia. Enggak jatuh. Kalau di sini nggak jatuh, nggak disaksa.